Nɛmɛ ɛ lɛr ji̱ thil luaac. Riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Tëëkɛ ŋar mi ca ŋar, mi ca lar ŋar Japan. La ŋar kam Mayom County, la peace tournament. Cɛr mi ŋar kur kä mi te rɛy dɛ tëëkɛ mal. Ɛn gua̱a̱th mɔ, wa cɛ ti kɛ diecni ti jäl kɛ uniform ni ti cɛ ben gua̱a̱th ŋarkɛ kä Buluk Playground kä Juba. Ci kɛn ram kɛl ci kɛn a näk dhol ŋar kurkä kɛn i̱ da̱ŋ ŋuan i̱ kɛn kɛ moc kɛ buɔt ɛnɔ. Ca ruac mɔ ca jɛ lat. Ram mi dan in ca yiet ca bath ɛnɔnɔ. Ca lɛ Sudan Dak Makuei Mayom. Thil ruac mi ca ni lat ni tin kɔn ti la kua̱r rɛy wec kä Juba. Kɛ ta̱a̱ dan ci riɛk mɛ cɔl lat kä jɛ. Duno ca ra jɛn ram dan ca ni kɛ ni da̱ŋ ŋuan ya muc kɛ buɔt. Kä riɛk mi tuɔk rɛy ŋar kɛ mi ŋar kɛ lo peace tournament bä kä Mayom County. Min ŋa̱t di la kam nɛn ti ŋa̱r kɛ ji̱ Mayom County peace tournament kä rodiɛn. Kä Buluk Playground kä Juba. So jɛn gua̱a̱th dan tuɔk riɛk mɔ thi̱n. Just luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ci mi nɛn yɛn thurɔ dee gua̱a̱th ɛmɔni. Gua jɛn dan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl mi bec bec ɛlɔ̱ŋ.